vamos a ir a explicar lo que vendría a ser la palpación. Ya empezamos por la palpación. La palpación tenemos dos formas de evaluar, frémito vocal y expansión torácica. La frémito vocal, ¿a qué se refiere? La frémito vocal es cuando existe una vibración que se transmite desde las cuerdas vocales y se expande hasta los alveolos. En este caso le pedimos al paciente, por favor, venga, evaluamos de dos formas, manos llenas y borde cubital, así. Entonces le pedimos al paciente que diga la palabra 33 y se va a sentir una vibración. Por favor. 33. ¿Otra vez? 33. Muy bien. Acá en lo posterior, en los pulmoncitos. Dale. 33. Dale. 33. Muy bien. Y aquí en el lado lateral. 33. 33. Bien, se escucha perfectamente la pronunciación y la vibración de 33. Hablando de la vibración, cuando es aumentado, esto existe una condensación pulmonar y esto se le puede llamar neumonía. Y tenemos otro que es una pronunciación disminuida, que esto puede haber un derrame de líquido pleural. Ahora con la segunda forma de evaluar, que vendría a ser la expansión torácica, tenemos tres formas de evaluar, ¿verdad? Tenemos el ápice, la base y la perimetría. Ahorita se las voy a explicar. Por favor, siéntate aquí. Mi paciente siempre se lo evalúa en forma de sedente, nunca en decúbito dorsal, decúbito ventral, jamás. Siempre se lo evalúa de sedente, por favor. Bien, cuando decimos la evaluación del ápice en la expansión torácica, hacemos que la paciente inspire y lo que vamos a sentir va a ser que empuja nuestro brazo hacia arriba. Bien, por favor. Bien, si vieron ahí, está perfecto. Ahora, en la base se lo evalúa del costado. Ya. Bien, en lo que vendría a ser la base se evalúa en los lados laterales para ver la expansión torácica. Por favor. ¿Otra vez? Bien, si se ve, hace la expansión torácica. Ahora, la última medición que podemos hacer para esto es mediante la cinta métrica. Y medimos por encima, por favor, ¿tienen su bracito? Por encima del pecho. Aquí adelante, para que se vea. Tenemos una medición de 90. De 90, le pedimos por favor que respire. Bien, tiene 3 centímetros de expansión, que lo normal es 3 centímetros, ¿verdad? Igual o superior a 3 centímetros es normal. Se mide a superior e inferior aquí, ¿no? Por debajito. Otra vez, respira. Bueno, aquí tenemos una medición de 82. Por favor, pedimos al paciente que respire. Llegó a 85. Esa es su expansión torácica, lo cual dice que mi paciente está normal. Ya, por favor, bien, con esto terminaría mi exposición. Conmigo será hasta la próxima. Gracias. Ya empezaremos a hablar sobre la percusión. La percusión, la forma de evaluar es que mi paciente esté en posición sedente. Tenemos que ubicar primeramente los espacios intercostales que estos se ubican debajo de la clavícula. Y la manera de hacer la percusión es el dedo en medio de la mano no dominante, colocarla en el espacio intercostal y los otros dedos de forma elevada. Y de la mano dominante, colocar ya sea el dedo en medio y el índice encima o al revés, el índice por debajo y el dedo en medio por encima. Depende de la persona que esté evaluando, depende de la comodidad también. Entonces, bien, colocamos la mano no dominante, como les decía, por debajito del espacio, por debajito de la clavícula se encuentra el espacio intercostal.
Entonces colocamos la mano de esta manera y vamos a hacer la percusión en la parte final de la falange. Entonces, de esta manera hacemos la percusión. Un sonido normal se llama sonoridad. Este es un sonido normal que el paciente tiene. Ahora los sonidos patológicos vendrían a ser la matidez, que la matidez tiene un sonido seco y esto se da mayormente en personas que tienen neumonía. Y el otro es la hiperresonancia. La hiperresonancia tiene un sonido característico que es un sonido ahogado y esto se da más que todo en las personas que tienen enfisema pulmonar, asma y la patología de neumotórax también. Bien, seguidamente vamos a hablar sobre la auscultación. Primeramente voy a explicarle de qué consiste el estetoscopio. El estetoscopio tiene auriculares, que aquí un dato importante es que los auriculares, si ven, tienen que estar hacia anterior. ¿Por qué? Porque el conducto auricular lo tenemos hacia anterior y es para que tengamos un buen sonido y podamos escuchar bien y poder diagnosticar y saber lo que en realidad tiene el paciente. Otra cosa que cuenta es con una manguerita. La manguerita mide de 25 a 35 centímetros. Y por último tenemos la campana. Como si bien tiene una campana grande y una campana chiquitita. Bien, ahora sabiendo esto, le vamos a explicarlo sobre lo que es la auscultación. La auscultación, mi paciente primeramente tiene que estar en sedestación y se evalúa simétricamente. Algo importante que no se tiene que olvidar es que el paciente tiene que hacer una respiración forzada, ya sea, una respiración como si estuviera cansado con la boca abierta. Bueno, primeramente nos ponemos de esta manera, así, a ver si se ve, así, los auriculares, bien, y bien, y procedemos a la auscultación. La campana grande, vamos a ponerla de esta manera. Puede ser en zigzag o gradualmente, depende. Y auscultamos. Por favor, ¿puedes respirar? Gracias. Si bien se escucha tiene una respiración, un murmullo vesicular que es la respiración normal, la auscultación normal. Dentro de del ritmo o del sonido patológico existe la sibilancia, que estos son sonidos como silbidos y esto es debido a una inflamación. También tenemos otro sonido patológico que es el roncus, que esto puede ser una secreción bronquial, y por último tenemos las crepitantes, que esto puede ser gruesos, medianos o finos. Otra cosa importante es de que en los varones se puede hacer la auscultación ya sea anterior y posterior también, que enseguida le voy a mostrar la auscultación posterior, y en las mujeres solo se puede hacer posterior. Acá por favor, te puedes dar la vuelta para poder mostrar. Eso. Gracias. Aquí de manera posterior, lo que le pedimos al paciente es que se abrace de esta manera. ¿Para qué? Para que nosotros podamos entrar directamente al pulmón y las escápulas se distancian, ¿verdad? Para poder entrar directamente al pulmón. De la misma manera, nos colocamos el
Normal. Gracias.